10 ҫулта 32 шкул тумалла тата киввисене юсамалла. Республика ҫакӑн пек тӗллев лартнӑ. Ҫавна май пӗлӳ ҫурчӗсенче 16 пин ытла вырӑн йӗркеленӗ. Вӗсенчен пӗри паян Комсомольски районӗнче хута кайрӗ. Комсомольски районӗнчи Явӑш шкулне 1961 ҫулта тунӑ. Йывӑҫран тунӑ пӗлӳ ҫурчӗ паянхи пурнӑҫ ыйтӑвӗсене тивӗҫтерменрен пӗлтӗр кӳршӗ ялта Элпуҫре 160 вырӑнлӑ шкул тума пуҫланӑ. Кунта 40 вырӑнлӑ ача пахчи. Малтан спортзал уйрӑм пулнӑ, столовӑй уйрӑм пулнӑ. Чӳречесем пластиковый пулман, сивӗ пулнӑ хӑш-пӗр чухне. Урайсем хӑмаран пулнӑ. Кивӗ шкулта пӗр этажлӑ кӑна пулнӑ, кунта икӗ этажлӑ, вырӑнсем нумай, пурне те ҫитеҫҫӗ. Спортзалсем пурте пӗр ҫӗртре, столовӑйсем те. Хитре шкулта вӗренме яланах илемлӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне ҫӗнӗ шкул. Парни чӑнах та ӑмсанмаллискер. Элпуҫсен шкулӗ хуларинчен пӗрре те кая мар, тен, чаплӑрах та. Кунтан артистсем ҫеҫ мар, пулас чемпионсем те тухасса шанаҫҫӗ. Ҫак спорт лапамӗнче Комсомольски районӗнчи ҫамрӑксем ҫӑмӑл атлетика, хӑвӑрт утас енӗпе тренировкӑсем ирттерме, волейболла, футболла, хоккейла выляма пултараҫҫӗ. Кӗтнӗ, ӗмӗтленнӗ кун ҫитрӗ. Кӑҫалхи ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне пирӗн ачасем ҫӗнӗ, хӑтлӑ, ӑшӑ, ҫутӑ шкулта вӗренме пуҫлаҫҫӗ. Ҫак ҫӗнӗ шкулта пирӗн ачасем чӑн-чӑн хуҫасем пулса тӑччӑр. Тирпейлӗ пулма тӑрӑшӑр, ачасем. Ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем сире. Кӑҫалхи ҫул парта хушшине 105 ача лармалла. Вӗсенчен 16-шӗ кӑҫал пӗрремӗш хут пӗрремӗш класа килеҫҫӗ. Пӗтӗм кабинетсене ҫӗнӗ компьютерсемпе тивӗҫтернӗ. Кашни кабинетрах медиапроекторсем пур, компьютерпа пӗрле. Вот хальхи вот ҫак мӗнле каламалла информациллӗ технологисемпе усӑ курма пӗтӗм майсем пур пирӗн халь. Тахҫантанпах кӗтнӗ пулӑм Элпуҫре пурӑнакансемшӗн кӑна мар, ҫывӑхри тӑватӑ ялти шкул ачисемшӗн те пысӑк савӑнӑҫ. Кӳршӗ ял ачисене автобус илсе ҫитерӗ. Малашне вӗсем унчченхи пек апатланма шкул ҫумӗнче вырнаҫнӑ ҫурта ҫӳремӗҫ. Ҫӗнӗ столовӑй паянхи пурнӑҫ ыйтӑвӗсене туллин тивӗҫтерет. Ҫӗнӗ садикре те ача-пӑча хӑйне килти пекех туять. Кунта вӗсем хаваспах вӑйӑ выляҫҫӗ, юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ, пур енлӗн аталанаҫҫӗ. Халӗ шӑпӑрлансене садике вырнаҫтарассипе районта йывӑрлӑх ҫук, черет те чакнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Раевская, Сергей Адушкин.